פיין, אונז האלט מיר דא קוף נון בית עמוד א' אויבן, און ממש אויבן, איתמר. so שלומי האט נעכטן פארגעלערנט, און האפענטליך האט ער. פיין, איז די די הלכה איז אזוי, אונז זעמיר אין די סוגיא פון א שכיב מרע, א מתנה שכיב מרע, so אונז ווייס מיר וואס מען רעדט שוין די לעצטע פאר טעג, א מתנת שכיב מרע איז א שכיב מרע וואס געבט אוועק אלע זיינע נכסים ווייל ער פלאנט צו שטארבן, און וועגן דעם דארף עס זיין דווקא אלע זיינע נכסים, ווייל אויב ער איז משייר קרקע כלשהי, און די גמרא זאגט אפילו מטלטלין כלשהי, איז די הלכה איז אז דעמאלטס איז עס נישט קיין מתנת שכיב מרע, עס איז א מתנת בריא. יעצט, א מתנת שכיב מרע דארף נישט קומען מיט א קנין. דברי שכיב מרע ככתובין ונתינים דמי. נאך א זאך, א מתנת שכיב מרע איז חל לאחר מיתה אזוי ווי ירושה. יעצט, נעכטן האט די דף זיך געענדיגט מיט די הלכה אז א מתנת שכיב מרע, אפילו ער ברויכט נישט קיין קנין, אבער אויב מען האט געמאכט א קנין מיט א מתנת שכיב מרע, נאך אלץ די הלכה אם עמד חוזר. יא? פארוואס? ווייל ס'איז א אומדנא דמוכח אז ער האט עס נאר געוואלט אוועקגעבן על דעת ער שטארבט. יעצט גיימיר זען אז די הלכה איז נישט אזוי פשוט. איתמר. מתנת שכיב מרע שכתב בה קנין. וואס איז א מתנת שכיב מרע? וואס איז דא אין דעם א קנין? יעצט אונז ווייסן מיר אז מתנת שכיב מרע ברויך נישט קיין קנין. א מתנת שכיב מרע דברי שכיב מרע ככתובין ונתינים דמי. איז רב זאגט וואס עפעס מאכסטו א קנין? און וועגן דעם זאגט רב, איז ביי רב משמיה דרב אמרי ארכביה אתרי ריכשי. דער שכיב מרע האט האט אוועקגעזעצט די מתנה אויף צוויי פערדן. basically ער האט געגעבן פאר די מתנה צוויי powers, און די ביידע powers גייען שלעפן די מתנה יעדער איינער צו זיין benefit. מצד אחד האט עס די מעלות פון א מתנת בריא, מצד שני האט עס די מעלה פון א מתנת שכיב מרע. וואס איז די מעלה פון א מתנת בריא לאמיר זאגן? א מתנת בריא איז איינע איז איז די די מעלה איז אז אז אם עמד אינו חוזר, right? meaning אויב די שכיב מרע ווערט געזונט, איז לאמיר זאגן ס'איז א מתנת שכיב מרע במקצת, וואס די הלכה איז א מתנת שכיב מרע במקצת, איז דעמאלטס קענסט ווערן געזונט פון היינט ביז מארגן, די מתנה האסטו אוועק געגעבן, ס'איז א מתנת בריא. יא וואס איז די חילוק מתנת שכיב מרע, לאמיר זאגן איינער געבט אוועק א בילדינג וואס איז ווערט א מיליאן דאלער, און ער געבט עס אוועק פאר א צווייטן, און ער ווערט געזונט. יעצט אויב איז ער א בריא, איז אין מה לעשות, האסט עס אוועקגעגעבן, אויב איז ער א שכיב מרע, זאג איך אם עמד חוזר. איז אויב איז דא דא א שכיב מרע וואס האט אוועקגעגעבן אלע זיינע נכסים, און עס איז געווען קלאר אז ער האט געוואלט אז ס'זאל זיין א מתנת שכיב מרע, לאמיר זאגן אז ס'גייט חל זיין לאחר מיתה, אבער היות ער האט געמאכט א קנין זאגט רב איין מינוט, okay איך זע אז ס'איז נישט אינגאנצן א מתנת שכיב מרע, אבער פארוואס מאכט ער א קנין? אויב אזוי מיינט ער צו געבן די benefit פון א מתנת בריא אז אם עמד אינו חוזר, און די benefit פון א מתנת שכיב מרע אז דא געוויסע זאכן וואס מען קען נישט אוועק געבן א מתנת בריא, למשל א loan, א מלוה על פה קען א בריא נאר אוועק געבן דורך מעמד שלשתן. מען רעדט דאך דא אז לא שייר גארנישט, און דא נישט לא שייר גארנישט, איך זאג דיך אז לא שייר גארנישט, דף קנ"ב עמוד א' אויבן, איז די שאלה איז דער שכיב מרע וואס איז געווען א קנין, זאגט רב ארכביה אתרי ריכשי, לאמיר זען, שמואל זאגט איך בין confused, איך ווייס נישט, מצד אחד איז א מתנת שכיב מרע, מצד שני איז דא דא א קנין, די צוויי זאכן ארבעטן נישט צוזאמען, איך ווייס נישט וואס צו טון. די גמרא מסביר זיין וואס דא גייט פאר. ביי רב משמיה דרב אמרי ארכביה אתרי ריכשי הרי כמתנת בריא הרי כמתנת שכיב מרע הרי כמתנת בריא שאם עמד אינו חוזר הרי כמתנת שכיב מרע שאם אמר הלוואתו לפלוני איז הלוואתו לפלוני אונז האבן געזען אז ווען ווען איך האב א מלווה על פה וואס דו אויסט מיך איז דעמאלטס איז מיין א בריא וואס טוט א בריא לאמיר זאגן און משיע איז מיך שולדיג טויזנט דאלער יעצט איך וויל אוועקגעבן די טויזנט דאלער מתנה פאר גערשי זאג איך אזוי איז קען מען עס רופן א meeting און איך מיט שיע מיט גערשי גייען צוזאמען דארט זיין און איך זאג פאר גערשי פראנט פון שיע אז די געלט איך זאג פאר שיע די געלט וואס דו ביסט מיך שולדיג געב איך יעצט אוועק צו אים צאל אים צאל מיך נישט און די הלכה איז יעצט אויסטו מיך שוין נישט קיין געלט יעצט אויסטו אים געלט דאס הייסט מעמד שלשתן אזוי קען א בריא טון א מתנת שכיב מרע ער קען טון דעם שפיל אן א מעמד שלשתן ער קען זאגן פאר זיינע קינדער אז די געלט וואס שיע איז מיך שולדיג זיי גייען פאר גערשי און דעמאלטס גייט עס automatically לאחר מיתה גייט עס איבערגיין פאר גערשי. דאס איז. וואס הייסט? מען דארף דארט זיין technically, ניין קען זיין אז מען שרייבט אראפ אויף א צעטל, אויב ס'איז נישט קיין שטר איז א שטר איז זיין problematic, אבער ער גיבט איבער מצד מחמת מי, ער גיבט איבער א מתנת שכיב מרע, יעצט again, so ס'איז דא זאכן וואס נאר א שכיב מרע קען טון, צום ביישפיל א שכיב מרע קען אוועקגעבן א מלווה על פה אן מעמד שלשתן. פיין. איז ממילא איז ווען איינער האט געשריבן, לאמיר זאגן איינער האט אוועק געגעבן א מלווה על פה מיט א קנין, זאג איך אזוי, מיט א קנין נישט קיין מעמד שלשתן, מיט קני מנין מיט א קנין סידור, איז גיי איך זאגן אזוי, גייט רב קוקן אין די זייט ער גייט זאגן wow, זייער confusing. און ממילא אונז גייען ארכי תרי ריכשי. מצד אחד איז עס א מתנת שכיב מרע און ס'איז legit, מ'קען אוועקגעבן דא אן מעמד שלושתן מלוה בעל פה. מצד שני האט געמאכט א קנין, אה פארוואס האט ער געמאכט א קנין? ווייל ער האט געוואלט אז אם עמד אינו חוזר, beautiful גייט עס בלייבן. שמואל זאגט איך בין זייער confused, דאס איז נישט קיין מתנת ברי נישט קיין מתנת שכיב מרע, איך ווייס נישט וואס דאס איז. קען זיין. אויב נישט אויב נישט גייסטו נישט האבן קיין קעזי ארכי תרי ריכשי. וואס? ס'גייט יא העלפן די קנין. גערעכט, אבער די קנין איז אויף די מתנה. די קנין איז איך האב עס אוועקגעגעבן. נאכאמאל, פאר שכיב מרע, ביסט גערעכט, ס'איז אביסל, meaning די קנין קען נישט ארבעטן אויף א אויף א מלוה על פה, מסכים, אבער מצד שני איז געב מיך א case ווי לויט רב גייט זיין ארכי תרי ריכשי. ניין, איז דאס א plain ע, איז מיט וואס, איז מיט וואס איז עס? אם עמד אינו חוזר אויף אלע אנדערע זאכן, און ער איז קונה די הלוואה מיט די מלוה על פה, אבער ער קען חוזר זיין אויף די מלוה על פה. דו ביסט גערעכט, meaning ס' sound אז עס זאל זיין אזוי. געש איז מורה א ריכטיגע נקודה, איך ווייס נישט צו ער איז גערעכט אבער אז, meaning איך פיל אז אין סברה איז ער גערעכט אבער למעשה, I don't know. איין מינוט. אה, ער ברענגט טאקע אין די הערות. אז וואס? ער שרייבט דא מאחר שהלוואה ניתנת למקבל המתנה רק מחמת הכח של מתנת שכיב מרע אם כן יכול לחזור בו ממנה במקרה שיעמוד בחוזה. ומה שאמר רב שאם עמד אינו חוזר איז אויף די אנדערע זאך. ער ברענגט א יש אומרים וואס זאגט חדשווינס. פיין. זייער גוט. איז גערשי האט מכוון צו די ריטבא וואס זאגט לכאורה א זאך וואס קומט אויס אין א פשוט'ע חשבון. ער זאגט אז נאכאמאל, דא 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 דא, מען דארף דא בעצם אריינגיין אין די מצב דא. דער מענטש שטארבט, כדי ס'זאל זיין א מתנת שכיב מרע דארף ער אוועקגעבן אלע זיינע assets, right? ער דארף אלעס אוועקגעבן. אויב ער לאזט עפעס איבער, שייר, anything אפילו מטלטלין, איז די הלכה ס'איז נישט קיין מתנת שכיב מרע. so דער מענטש איז א איז א שכיב מרע. יעצט ער האט אוועקגעגעבן א הלוואה. יעצט אוועקגעבן א הלוואה נאר א שכיב מרע קען טון. יעצט ער האט געמאכט א קנין אויף די בילדינג וואס ער האט אוועקגעגעבן. יעצט, מען דארף אנקוקן די totality פון די מתנה. איז דאס א מתנת שכיב מרע אדער איז עס א מתנת ברי? יעצט, רב זאגט ס'איז ביידע. יעצט וואס איז ביידע? די בילדינג, אם עמד אינו חוזר, ווייל ער האט געמאכט א קנין, און אם עמד, פארוואס האט ער געמאכט א קנין? ער דארף דאך נישט מאכן קיין קנין דברי שכיב מרע כתובים מצויים דמים, וואס מאכסטו א קנין אלא מאי? ער האט געוואלט מייפה זיין די כח פון די מקבל מתנה אז אם עמד אינו חוזר. איי, אויב ס'איז א מתנת ברי זאל שוין נישט ארבעטן די הלוואה לפלוני זאל שוין נישט ארבעטן. ניין, הלוואה לפלוני גייט אויך ארבעטן, און און ווען און און ממילא איז די הלוואה לפלוני גייט אריבער גיין, ווען? I guess אויב ער שטארבט גייט די הלוואה לפלוני איבער גיין, אבער די קנין קען נישט העלפן אויף די הלוואה ווייל ס'פשוט קען נישט ארבעטן, די צוויי זאכן ארבעטן נישט צוזאמען. נא נא שמואל איז. ווייל די שאלה. so אמאל קען עס זיין. you could look at it as a safe, meaning אזוי. because שמואל זאגט נישט זיכער אז ס'איז גארנישט. שמואל זאגט איך ווייס נישט, ווייל דאס קען, מ'קען עס אפטייטשן אז ער וויל ס'זאל זיין א מתנת שכיב מרע, און ער וויל די זעלבע צייט אז ס'זאל מיטגיין למשל מיט די שטר. ס'איז דא דא א שטר שיש בו קנין, right? און ממילא ער וויל מיטגיין, קוק לאמיר זען וואס שמואל זאגט אינעווייניג. שמואל זאגט לא ידענא מאי ידון ביה, פארוואס שמא, דאס איז די ווארט שמא, איך ווייס נישט, שמא לא גמר להקנות אלא בשטר ושטר לאחר מיתה, אדער א שטר אדער א קנין whatever it is, שמואל זאגט אז קען זיין דער מענטש וויל ס'זאל זיין א מתנת שכיב מרע, א מתנת שכיב מרע וואס אין חל אלא לאחר מיתה, און די קנין סודר וואס ער האט דא געטון, ער האט געוואלט די קנין סודר זאל חל זיין, אדער די קנין שטר זאל חל זיין א מינוט נאך ער שטארבט, יעצט א מינוט נאך דו שטארבסט ביסטו נישט דאהי, ביסט נישט local, דו קענסט מאכן קיין קנין. בין איך אזוי, אויב דער מענטש איז sophisticated און ער ווייסט אז דברי השכיב מרע כתובים מצויים דמי און ס'חל אן א קנין, און ער מייפה את כוחו אז ס'זאל זיין א קנין לאמיר זאגן אם עמד אינו חוזר, איז דעמאלטס איז שמואל מסכים צו רב. נאר שמואל ווייסט נישט. שמואל זאגט ס'קען זיין דער מענטש איז עם הארץ און ער וויל איבערגעבן מיט א קנין און וועגן דעם מאכט ער א קנין, אבער די קנין וואס ער מאכט וויל ער זאל ארבעטן לאחר מיתה, די פראבלעם איז די קנין קען נישט ארבעטן לאחר מיתה, ממילא איז גארנישט געשען יעצט, נישט קיין מתנת שכיב מרע אויך נישט, קיין משמעות נישט, קיין משמעות נישט, גארנישט. כאפסט? איז meaning אזוי, לויט שמואל'ס חשש איז לא די אז ס'איז נישט מייפה את כוחו, ס'איז מגרע את כוחו, ווייל וואס גייט יעצט אויסקומען איז ער גייט גארנישט באקומען. קלאר? די קנין איז נישט גוט, און מתנת שכיב מרע וויל ער נישט געבן, ווייל ער וויל געבן מיט א קנין. און די קנין וואס דו האסט געוואלט געבן איז נישט חל לאחר מיתה. דאס איז די פראבלעם דא. again, so א שכיב מרע, לאמיר פשוט איבערחזר'ן אין די יסודות. א שכיב מרע דארף אוועקגעבן אלע זיינע נכסים זיינע מתנת שכיב מרע. יעצט ווען א שכיב מרע געבט אוועק אלע זיינע נכסים, אם עמד חוזר. דעתו קא מבטלת דעתו קא. אין חל אלא לאחר מיתה, די אלע הלכות. איצטער, דער שכיב מרע וואס האט אוועקגעגעבן אלע זיינע נכסים, האט געמאכט א קנין. מאכט די קנין קאליע, אדער ס'מאכט בעסער אדער גארנישט, דריי options. די הלכה איז, אלע דריי options זענען אמת אויף אנדערע cases, ס'ווענדט זיך how we worded it, און דאס גייט מען זען דורכאויס די היינטיגע דף. אלע די, אמאל גייט עס מאכן בעסער, אמאל גייט עס מאכן ערגער, און אמאל גייט עס גארנישט טשעפענען. למשל, case in point, יעצט, רב דא געווען, רב האט געזאגט ס'מאכט בעסער. פארוואס? ווייל ער וויל ביידע. meaning אזוי, ער וויל ס'זאל זיין א מתנת שכיב מרע, נאר ער וויל לייגן א safeguard, נישט נאר א safeguard, ער וויל עס מאכן בעסער, ער וויל אים געבן די benefits פון א מתנת בריא. פשט אזוי, ער וויל נישט אוועק, ער וויל נישט געבן די, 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 ער וויל נישט געבן א מתנת בריא אינגאנצן, ווייל ער וויל זיך חל זיין לאחר מיתה. meaning, ער וויל, ס'דא, ס'דא געוויסע זאכן וואס ער קען באשטיין זאל מיטגיין מיט די סיסטעם פון א מתנת שכיב מרע, למשל הלוואה לפלוני. מצד שני די אנדערע זאכן וויל ער זאל גיין מיט א מתנת בריא, און וועגן דעם האבן מיר דיינע חוזר. שמואל זאגט, איך בין אינגאנצן confused וועגן דעם, לאז, אלעס בלייבט ביי די יורשים. פארוואס? וועגן איך האב מורא אז דער עם הארץ האט האט געוואלט מאכן א קנין נאך ער איז טויט. ער האט געוואלט געבן א מתנת שכיב מרע, און די קנין וואס ער האט געגעבן האט ער געוואלט זאל מיטגיין מיט די מתנת שכיב מרע, און א שכיב מרע און א טויטע מענטש קען נישט מקנה זיין, און אויב אזוי גייט גארנישט. איז ערגער, בלייבט עס ביי די מת, בלייבט עס ביי די יורשים. די מת איז טויט, וואס ווילסטו? בלייבט עס ביי די יורשים. אבער ווער זאגט אז מתנת שכיב מרע במקצת איז חל לאחר מיתה? ניין, מתנת שכיב מרע במקצת איז חל מחיים, ס'איז א מתנת בריא לגמרי. קלאר. ניין, נישטא אזא זאך אן א קנין. תיכף ומיד. פשט אזוי, די גאנצע סוגיא וואס מ'האט געלערנט די לעצטע וואך, פון די מתנת שכיב מרע, גייט מוזן גיין, און תוס' מוטשעט זיך און די ראשונים מוטשען זיך, פשטות איז יענע משנה וואס אונז האבן געלערנט, דף קמ"ו עמוד ב', וואס שטייט דארט אז א מתנת שכיב מרע וואס האט משייר געווען קרקע כלשהי איז מתנתו קיימת, מוז מען רעדן אין יענע משנה אז זיי האבן געמאכט א קנין. און אויב מ'האט געמאכט א קנין, איז אפילו הכי meaning ס'גייט אויסקומען אביסל ווי רב, מ'וועט באלד זען אז אז ס'איז פשוט לויט שמואל אויך, אבער meaning אזוי, מ'רעדט א שכיב מרע וואס basically דאס איז די לעצטע ווערטער פון די נעכטנדיגע דף, וואס איז די לעצטע ווערטער פון נעכטנדיגע דף? די הלכתא מתנת שכיב מרע במקצת בעי קנין, ואף אגב די מת איז נאך אלץ חל, יא meaning ואף אגב די מת וואס שטייט דארט וממד אינו חוזר, מצד מחמת מיתה לא בעי קנין ווי די מת, ומד חוזר ואף אגב דקני מנין. יעצט again, מען גייט דארפן די אף אגב דקני מנין באארבעטן אונז היינט דורכאויס די דף, meaning אז א שכיב מרע בכולו וואס האט אוועקגעגעבן אלע זיינע נכסים און ער האט געמאכט א קנין, איז די הלכה איז אפילו הכי איז ער חוזר, ווייל ס'איז אומדנא דמוכח אז לא גמר לקנותו אלא על דעת מיתה, אבער אויב נישט איז ער דאס. איז דאס האבן מיר יעצט געזען איז נישט פשוט, ס'איז מחלוקת רב און שמואל. מ'וועט באלד זען ווען ס'איז נישט קיין מחלוקת רב און שמואל. דערווייל איז מחלוקת רב און שמואל. רב האלט אז שכיב מרע בכולו וואס מאכט א קנין, ארכביה אתריה ריכשי מ'געט אים אלע benefits, די benefits פון א בריא, benefits פון א שכיב מרע. שמואל זאגט, ס'איז צומישט צוחישט, איך ווייס נישט צו ער מיינט צו געבן א מתנת בריא מיינט נישט געבן א מתנת שכיב מרע אדער אפשר ביידע צוזאמען, וועגן דעם בלייבט עס ביי די יורשים און finished. לאמיר זען ווייטער, מ'גייט מ'גייט גוט באארבעטן די יסודות ביז מ'קומט ארויס, מ'גייט דא ארויסקומען, די רשב"א מאכט א סיכום פון פינף חידושי דינים וואס קומט ארויס פון די היינטיגע דף, אין די פרטים לאמיר זען, לאמיר לאמיר גיין. איז אזוי. דערווייל איז קלאר די מחלוקת רב און שמואל. מתנת שכיב מרע שיש בו קנין, רב זאגט ס'האט די benefits פון ביידע, שמואל זאגט ס'איז גארנישט. איז פרעגט די גמרא והאמר רב דרב ורב משמואל שמואל, א סתירה רב ושמואל, שלח רבין משמיה דרבי אבהו, רבין האט געשיקט א שליחות פאר בשם רבי אבהו, הוה ידע ששלח רבי אלעזר לגולה, רבי אלעזר האט געשיקט משום רבינו, ווער איז רבינו? רב. שכיב מרע שאמר, כתבו ותנו מנה לפלוני ומת אין כותבין ונותנין שמא לא גמר לקנותו אלא בשטר ומצד לאחר מיתה. אה, אז א שכיב מרע וואס האט געזאגט א צוואה, ער האט איבערגעזאגט, ער האט געזאגט אזוי, כתבו, שרייבטס א שטר, ותנו, און געטס א מתנה מנה לפלוני א הונדערטער פאר פלוני. זאגט רב, געב נישט גארנישט. פארוואס? אונז זעמער חושש שמא לא גמר לקנותו בשטר ומצד לאחר מיתה. פשט אזוי, ווען ער זאגט נישט כתבו, און ער זאגט תנו מנה לפלוני, דאך זיכער, ס'מיינט נישט שכיב מרע, איז געבט מען א מנה לפלוני. אבער ער האט געזאגט כתבו, כתבו איז משמע א שטר, א קנין, א פלאס, איז אנשטאטס רב זאל זאגן ארכביה אתריה ריכשי, זאגט ניין, רב זאגט חמורי לא גמר לקנות בשטר ומצד לאחר מיתה. ווער האט געזאגט די סברה? שמואל, לאמיר נאר צוריק. שמואל האט געזאגט לא ידעתי מאי אדון ביה, פארוואס? ווייל איך ווייס נישט וואס צו טון. ער וויל געבן מיט א קנין אדער מיט א שטר, ושטר לאחר מיתה. דערווייל זאגט רב ווי שמואל. וואס? ניין ניין ניין, ער האט געגעבן אלעס, דאס איז געווען אינמיטן די שמועס. ואמר רב יהודה אמר שמואל הלכתא, נישט ווי רב, נאר וואס? יא כותבין ונותנין, קשיא דרב אדרב שמואל שמואל. ס'איז ממש, ס'איז ממש א עקס, יא רב זאגט ווי שמואל שמואל זאגט ווי רב. רב זאגט, אין כותבין שמא לא כותבין בשטר ונותנין לאחר מיתה, וואס די גמרא זאגט אויבן בשם שמואל, און שמואל זאגט כותבין ונותנין. פארוואס? ווייל כותבין ונותנין, ארכביה אתריה ריכשי מסתמא. די גמרא אזוי, רב אדרב לא קשיא, הא דקני מיניה הא דלא קני מיניה, זייער פשוט. אנהייב דף, ווען רב זאגט ער האט די benefits פון א בריא, meaning אזוי, ס'איז חל אלץ מתנת שכיב מרע, און ער האט די benefits פון א בריא מועמד הנכוס, רעדט מען ער האט actually געמאכט א קנין מחיים, ער האט געמאכט א קנין מחיים, האט אריינגעשריבן די קנין אין די שטר, זייער גוט, האסט געמאכט א קנין מחיים, איז יעמאלט ארכביה אתריה ריכשי, ביסט אויך א מתנת בריא, מתנת שכיב מרע וואס דו ווילסט. אין די אין אין די הלכה בשם רבי אבהו בשם רבי אלעזר בשם רבינו איז דארט רעדט מען אז ער האט נישט געמאכט, ער האט געזאגט מאכטס א קנין, מאכטס א קנין, און ער איז געשטארבן פאר מען האט actually געהאט די ability צו מאכן א קנין, איז דעמאלטס זאגט רב הער מיך אויס, איך זעה דער מענטש וויל נישט געבן קיין מתנת שכיב מרע סתם, ער וויל געבן אדער א מתנת שכיב מרע מיט א יפוי כח, אדער א מתנת שכיב מרע מיט א ארכי ותרי ריכשי, whatever ער וויל געבן, ער וויל ס'זאל זיין דא כותבין, איז אויב ער פאדערט כותבין און יעצט איז ער טויט, קענסטו עס נישט טון. שמואל האט נישט מער קיין קשיא, במייפה את כוחו. אה! מייפה את כוחו זאגט שמואל אזוי. ווען איינער שרייבט די case פון אויבן אין די עמוד, מיין איך אזוי, ער שרייבט מתנת שכיב מרע שיש בו קנין, מתנת שכיב מרע שיש בו קנין, זאגט שמואל איך בין confused לא ידעתי מה אדון בי, פארוואס? ווייל ס'זעט אויס. יא אוודאי. ווער מאכט א קנין? ווען אונז גיימיר יעצט מאכן די קנין נאך ער איז טויט, ווער ווער האט אונז געגעבן די mandate פאר די קנין? אונז, עס איז דאך נישט אונזער געלט, right? איך בין איך בין איך מיט דיך זענען די שליחים, right? So ווען אונז act ן יעצט, act ן אונז אלס איינעמס לאנגע האנט, יענעמס האנט איז אין קבר, ער קען נישט ארויסשטעקן די האנט. Concrete. יא, meaning ער וויל, איך act אלס זיין דאס, אבער ער איז all the way. נישטא קיין, נישטא אזא מושג, מען קען גארנישט טון, איינער, למעשה חפשי, איינער איז טויט איז ער irrelevant, יא, ער איז אויס. כאפ אריין. וואס? נישטא אזא זאך, אין כזה דבר, ניין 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 ניין. יעצט איז אזוי, יעצט לאמיר focus ן וואס דא שטייט. איז יעצט האט מען אויסגעפונען הלכות סיי אין רב און סיי אין שמואל. וואס איז פארוואס? אונז האבן געהאט א פראבלעם א סתירה רב און שמואל. און וואס איז געווען אונזער תירוץ? רב איז נישט קיין קשיא, ווייל ווען מ'מאכט actually א קנין מחיים, זאגט רב ארכבי תרי ריכשי. ווען מ'מאכט נישט קיין קנין מחיים, meaning מ'האט נישט געהאט קיין צייט יענער איז געשטארבן אינצווישן, זאגט רב האסט נישט actually געמאכט די קנין, יענער האט געפאדערט א קנין, אויב אזוי יענער האט נאר געוואלט געבן דעם מתנת שכיב מרע צוגעבינדן מיט א קנין, און די קנין קען מען שוין נישט מאכן, איז garbage די גאנצע מתנה. שמואל, מען זאגט אזוי, נארמאל ווען איינער מאכט actually א קנין, איך זעה א record, און דא שטייט אזוי, פלוני שכיב מרע האט אוועקגעגעבן אלע זיינע נכסים, און ער האט געמאכט א קנין. זאגט שמואל איך ווייס נישט וואס טון, איך מיין ער וויל געבן א מתנת שכיב מרע מיט א קנין וואס גייט חל זיין לאחר מיתה, ס'איז garbage. וואס שטייט אבער אויב מען זעט אזוי, דער שכיב מרע האט אוועקגעגעבן אלעס במתנת שכיב מרע, און ער האט געוואלט צולייגן צו דעם אויכעט א קנין, חוץ פון די מתנת שכיב מרע האט ער געוואלט צולייגן א קנין, אהא, פשט אזוי, ער האט געגעבן א מתנת שכיב מרע, אבער ער האט צוגעלייגט א יפוי כח, א plus, א plus מיינט ער נישט קאלע צו מאכן, א plus מיינט ער צו plus ן, אבער נישט נישט אוועקצונעמען פון וואס ער האט פריער געטון, און ממילא ער האט געווען געהאט צו געבן א מתנת שכיב מרע מיט אלע rules פון א שכיב מרע, פארוואס האט ער יעצט געמאכט א קנין? מיט יפוי כח, ער האט געוואלט מאכן צולייגן א קנין אויך. So לאמיר זעהן וואס גייט געשעהן אין אומאן. דערווייל ווייס איך נישט אין אומאן. דערווייל, דערווייל ווייס איך נישט אויב אומאן, ניין. דערווייל די יפוי כח גייט נישט אויפטוהן אין אומאן גארנישט. איך זעה א קאפאן משנה אין גמרא, ער רעדט נישט פון אומאן. איין זאך זעה איך ס'מאכט נישט קאליע. אז מ'מאכט, מ'מאכט א קנין, איך האב עס געמיינט ערנסט. יא, meaning, ווילאנג ס'איז נישט מגרע, again, אונז האבן געזאגט ווען מ'מאכט א קנין איז דא דריי reactions, ס'האט עס געמאכט בעסער, ס'האט עס געמאכט ערגער, און ס'האט עס געלאזט status quo. איז דערווייל זעה איך אזוי, לויט שמואל, יא, די הלכה איז אייביג ווי שמואל by the way ווען עס קומט צו ממונות, איז איז לויט שמואל זעה איך אזוי, ס'איז דא א case ווי ער איז נישט מייפה את כוחו אבער דארט מאכט עס קאלע, ווייל דעמאלטס וויל ער, ווייל דעמאלטס וויל ער געבן א מתנת שכיב מרע לאחר מיתה, ארבעט נישט. Okay, meaning ער וויל געבן sorry, ער וויל געבן א מתנת שכיב מרע מיט א קנין, און די קנין זאל לאחר מיתה, ארבעט נישט. ווען ער געבט א גוטע מתנת שכיב מרע און ער שרייבט קלאר, notwithstanding די מתנת שכיב מרע לייג איך צו א קנין, מאכט עס נישט קאלע. איז מייפה את כוחו, דאס זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, פיין. יתיב רב נחמן בר יצחק אחורי דרבא. רב נחמן האט זיך געזעצט אונטער רבא, ויתיב רבא קמיה דרב נחמן. רבא איז געזעצן אין front פון רב נחמן. יא, רבא איז א תלמיד פון רב נחמן. רב נחמן איז גאנץ שס רב נחמן בן יעקב, רב נחמן, ס'איז סתם רב נחמן. איז רבא איז א תלמיד פון רב נחמן. רבא זיצט אין front פון רב נחמן. רב נחמן בן יצחק זיצט אונטער רבא. און און ער ציפט אים אזוי, רבי נחמן יצחק ציפט רב און ער זאגט מיר אריין אין אויער, כבוי מנין. מי אמר שמואל שמא לא גמרה לקנות אלא בשטר ואין שטר לאחר מיתה, ווי קען זיין שמואל האט געזאגט די הלכה וואס מ'האט געזען אויבן אויפן עמוד, אז אויב איינער האט געמאכט א שכיב מרע שיש בו קנין, איז דעמאלטס די הלכה איז אז ס'טויג נישט ווייל שמא לא גמרה לקנות אלא בשטר ואין שטר לאחר מיתה, ואמר רב יהודה אמר שמואל שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים, אף על פי שקנו מידו, אפילו מ'האט געמאכט א קנין, meaning א שכיב מרע שכיב מרע שיש בו קנין, עמד חוזר. אז עמד חוזר, פארוואס? בידיעה שלא היה קנין אלא מחמת מיתה. פיין. און וואס איז די קשיא? די קשיא איז, פארגעס פון עמד. וואס איז ביי לא עמד? וואס איז די הלכה? וואס איז די מעשה? א מתנת שכיב מרע שיש בו קנין. זאגט שמואל, אם עמד חוזר, אפילו עס איז געווען א קנין, no problem, איז דאס באדערט מיך נישט. וואס אם לא עמד, יענער איז געשטארבן, וואס שטייט דא? אז ס'איז חל! יא, ווייל אויב נישט, זאג אז ס'איז garbage, אזוי ווי אויבן, לדעתי מאוד, אז ס'איז garbage. מיין איך אזוי, דו זעסט אז שמואל אליין, וואס שמואל האט געזאגט אנהייב פון עמוד, אז איינער, א שכם רב וואס געבט א קנין, איז די הלכה איז אז איך ווארף עס אוועק ווייל איך האב מורא אז ער האט געגעבן א מתן שכם רב מיט א קנין לאחר מיתה און ס'איז נישט חל, איז ווארף איך די גאנצע זאך און ס'בלייבט ביי די יורשים. ס'איז נישט אמת, ער זאגט דווקא אם עמד חוזר, אבער אם מת איז עס חל, איז אויב אזוי קשיא דשמואל אדשמואל. אזוי פרעגט ר' נחמן בן יצחק פאר רבא און אוה, ניין sorry, אזוי פרעגט רבא פאר די גרויסע ר' נחמנ'ן ביים שיעור, און ר' נחמן מאכט אוועק די קשיא, כאילו ער מאכט אוועק די גאנצע זאך, אחוי ליה בידיה ואישתיק. ער האט עס אוועק געמאכט אינגאנצן, ער האט ער האט מרמז געווען כאילו ס'איז א garbage קשיא, okay? איך דארף עס אפילו נישט ענטפערן. יעצט, ס'איז דא א געוויסע level פון. וואס וואלט געווען לויט רב אזא מעשה? וואס וואלט געווען לויט רב? וואס איז געשען? וואס אונז זעמער ארכבי תרי ריכשי. אם עמד אינו חוזר. לויט רב אין אזא case זייער גוט האט גערשי מורי געווען אין אזא case לויט רב וואלט די הלכה געווען ארכבי תרי ריכשי. ניין, פארקערט, רב זאגט קלאר אז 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 איך האב געוואלט צולייגן א הרי כמתנת ברי והרי כמתנת שכם רב, דאס איז די ערשטע הלכה פון די עמוד. איין מינוט. יעצט לאמיר focus ן א מינוט. אה, so דאס רבא פרעגט א קשיא ביים שיעור. רבא פרעגט פאר די רבי רבי נחמן. וואס איז די הלכה נאכאמאל, דו זאגסט דיך נאך, מסתם, פארוואס האסטו אים געפרעגט, יא? מיני, מען זאגט נאך בשם שמואל, אז לדעתי מה ידון ביי, שמא דקא מנקד משתמש לאחר מיתה, אונז ווייסן מיר בשם שמואל, אז דווקא אם עמד חוזר, אבער אם מת איז עס חל. ר' נחמן שטאלץ איז מעט, ווי מען זאגט ביי אונז. ער איז מזלזל אינגאנצן אין די קשיא און ער זאגט אפילו נישט וואס. אבער רבא פארשטייט זיך, רבא האט געכאפט וואס דער רבי האט געמיינט צו זאגן, ר' נחמן יצחק האט נישט געכאפט. איז נאכן שיעור גייט ר' נחמן יצחק צו צו רבא, אמר נחמן צו רבא, מאי אחוי לך, וואס האט ער דיך געוויזן דארט? אמר ליה, איך ווייס, ער האט געמיינט צו זאגן במייפה את כוחו. שכוח, מיר ביז ווען דער רבי האט מיך אזוי אוועק געמאכט, האט ער געמיינט צו זאגן אז ווען זאגט שמואל אז ס'חל במייפה את כוחו, מ'האט געזען א מינוט צוריק, במייפה את כוחו דעמאלטס האט עס די, דעמאלטס איז עס די status quo. מייפה את כוחו מיינט ער גיבט א מתן שכיב מרע, אזוי די גמרא גייט יעצט ארויסלערנען. מאי מייפה את כוחו, היכא דמייפה את כוחו, אמר רב חסדא וקנינו מיניה, די קנין וואס מ'האט געמאכט דא, מוסיף אויף די נושא דא. ס'מוסיף אויף די מתנה. meaning ס'טוישט נישט די nature פון די מתנה, ס'לייגט צו צו די מתנה. איז איצטער ווען א מתן שכיב מרע בקהילה וואס האט געמאכט א קנין און ער האט נישט געדארפט מאכן א קנין, רב זאגט מען האט געטוישט די nature פון די מתנה, ס'איז געווארן א מתנת ברי, ס'איז געווארן א מתנת שכיב מרע, ס'האט די benefits פון ביידע. שמואל זאגט ס'ווענדט זיך, אויב ס'איז נישט מייפה את כוחו איז עס garbage, האסט כל המוסיף גורע, ווייל דו האסט יעצט געמאכט די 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 איך האב מורא שמא דגרמא גדול זיי משתמש עד אחר מיתה, אבער אויב מייפה את כוחו איז עס status quo, ס'איז געבליבן א plain ע מתנת שכיב מרע, און וועגן דעם אם מת איז עס קונה, אם עמד חוזר, פערפעקט. זאגט די הייליגע גמרא, פשיטא. די הלכה איז קיינמאל נישט, די הלכה איז נישט, די הלכה איז, די הלכה איז נישט ווי רב, הלכתא כשמואל, הלכתא כשמואל בממון, הלכתא כרב באיסורא שמואל בממון. די הלכה איז ווי שמואל. זאגט די גמרא אזוי, פשיטא, כתב לזה וכתב לזה, א plain ע שכיב מרע אן קיין קנין. so ער האט געשריבן איין טאג די נכסים זאל גיין צו ראובן, מארגן האט ער געשריבן זאל גיין צו שמעון. איז היינו דכי אתא רב דימי אמר כי אתא רב דימי אמר דייתיקה מבטלת דייתיקה. דאס איז א באקאנטע הלכה אז אזוי ווייסט מען שוין אז א מתנת שכיב מרע קען מען יעדן טאג טוישן פאר וועם מען געבט עס, דייתיקה מבטלת דייתיקה, יעדע צוואה איז מבטל די צוואה פארדעם, ווייל היות ס'איז נאר חל לאחר מיתה קען מען טוישן יעדן טאג וואס מען וויל. וואס איז אבער אויב כתב וזיכה לזה כתב וזיכה לזה? meaning, ס'איז נישט כתב. ס'איז כתב וזיכה. ער האט געשריבן א צוואה, און נאכדעם איז ער צוגעגאנגען צו איינער זיינע קינדער און געזאגט זיי דאס זוכה פאר יענעם, דאס איז א קנין, זיי זוכה די צוואה פאר די beneficiary פון די צוואה, דאס איז שוין א פראבלעם, דאס איז שוין א קנין, וואס איז דעמאלטס? איז as expected, רב אמר ראשון קנה, שמואל אמר שני קונה, זייער גוט, רב רב אמר ראשון קנה פארוואס הרי כמתנת ברי, פארוואס ווייל ארכבי תרי ריכשי, דא דא א מתנת שכיב מרע מיט א קנין איז ארכבי תרי ריכשי, האט עס די benefits פון א ברי וועגן דעם אם עמד אם עמד אינו חוזר, און נישט נאר אם עמד אינו חוזר, ביסט קיינמאל נישט חוזר, ס'איז א מתנת ברי. שמואל אמר שני קנה הרי כמתנת שכיב מרע, ס'איז אזוי ווי א מתנת שכיב מרע, again פארוואס רעדט מען דא לכאורה במייפה את כוחו, און ממילא גייט עס צום צווייטן ווייל ס'האט די benefits, נישט האט די benefits, ס'איז די status quo פון א מתנת שכיב מרע. זאגט די גמרא, בסדר, אבער והא איפליגו בחדא זימנא? במתנת שכיב מרע שנכנסה בקנין. זאגט די גמרא, again, דאס איז די, דאס איז וואס מען רעדט דא די גאנצע צייט, פארוואס דארף מען טויזנט מאל די זעלבע מחלוקת רב און שמואל, אונז קען מיר דאס שוין. אונז ווייסן מיר אלע, ווען איך פרעג דיך אזא קשיא וואלסטו מיך גלייך געענטפערט. ווען איך פרעג דיך וואס איז אויב כתב וזיכה לזה וואלסטו מיך געזאגט based אויף וואס אונז האבן געלערנט ביז יעצט, לויט רב גייט דער ראשון קונה זיין והרי כמתנת ברי, לויט שמואל אויב עס איז מייפה את כוחו גייט דער צווייטער קונה זיין. פארוואס דארף מען נאך א מחלוקת רב און שמואל? כ'מיין ס'איז redundant. גמרא צריכא. דאי אמר בהא בהא קאמר רב משום דקני מיניה אבל בהא דלא קני מיניה אימא מודה ליה לשמואל. ואי אמר בהא בהא קאמר שמואל אבער אימא מודה ליה לרב צריכא. זאגט די גמרא, ניין. אז סוף כל סוף, כתב וזיכה איז נישט די זעלבע level ווי מאכן א actual קנין מיט לאמיר זאגן א קנין סודר. א קנין סודר, דארט לאמיך זאגן וואלט איך געזאגט דארט האלט רב אז ס'האט מתנת ברי. אבער אויב איז נישט געווען קיין actual קנין, כ'האב נאר מזכה געווען די צוואה וואס דאס איז עטוואס א קנין אבער ס'איז נישט די juicy פליישיגע קנין סודר, אפשר דארט איז רב מודה צו שמואל אז די status quo מיינט נישט חומרא, און אפשר פארקערט, meaning אפשר דווקא אין די case כתב וזיכה זאגט שמואל אז ס'איז status quo אבער אין רב'ס case איז ער מודה וועגן דעם דארף מען האבן ביידע פון די מחלוקת'ן אוועקצושטעלן אז א שכם רב וואס כתב וזיכה אדער האט געזאגט א סידור, whatever איז, אין ביידע cases רב האט געהאלטן ארכה ותרי ריכטיג איז זיין א מתנת ברי און א מתנת שכם איז געווען די benefits פון ביידע וועגן דעם סיי אמאל מיט איינע חוזר סיי מ'גייט נישט זאגן דעתו כמפתח דעתו כסגן ראשון קנה דאס איז זיין לויט רב און שמואל גייט האלטן אין ביידע cases במייפת כוחו עס האט נישט קיין אויב ס'איז נישט מייפת כוחו נישט האבן קיין אויך נישט אבער אבער במייפת כוחו עט עס זיין אין ביידע cases א מתנת שכם רע. זו גמרא בסירה מס נח בפומבדיתא מס נח. איז די ענין פון כתב וזיכה איז בסירה האט מען עס אזוי געלערנט פומבדיתא האט מען געלערנט אביסל אנדערש. וואו איז? יא, לאמיר זען. אמר רבי ירמי' בר אבא, שלחו לבי רב לשמואל. מ'האט געשיקט פון רב'ס ישיבה צו שמואל. ילמדנו רבינו. לכאורה נאך רב איז אוועק. so דא איז ילמדנו רבינו. שכם רע שכתב כל נכסיו לאחרים. וקנו מידו מהו. so basically, דאס איז די שאלה וואס אונז האבן געהאט all along. שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים וקנו מידו. so דאס איז א מתנת שכיב מרע שיש בה קנין. וואס דער רבי רב האט געזאגט אויף דעם ארכבי תרי ריכשי. אונז ווייסן מיר שמואל ביז יעצט האט געזאגט אויף דעם, ס'ווענדט זיך מי אפס כוחו נישט מי אפס כוחו על כל פנים קיינמאל נישט ארכבי תרי ריכשי, right? קיינמאל נישט מתנת ברי. שלח לי אין אחר קנין כלום. בום! אין אחר קנין כלום. אין אחר קנין כלום מיינט ס'איז א מתנת ברי לגמרי. אין אנדערע ווערטער ראשון קנה. איז דאס איז אזוי. סבור מיניה האט געהאלטן אז ווען איז אין אחר קנין כלום הני מילי לאחר. אז דאס איז אויב ער וויל אוועקגעבן, ער האט עס געגעבן פאר ראובן, יעצט וויל ער עס געבן פאר שמעון, זאגט ער שמואל אז מען קען נישט ווייל ער האט שוין געמאכט א קנין פאר ראובן. אבל לעצמו אבער אויב עמד, לא, אז ער מועמד חוזר. אמר לי רב חסדא, כי אתא רב הונא מכופרא פירשא בין לעצמו בין לאחרים. אז ס'איז בין לעצמו בין לאחרים. איין מינוט, לאמיר ענדיגן. איז ראשון קנה. איין מינוט. ההוא דקני מיניה אתא לקמיה דרב הונא. איינער געמאכט א קנין און קומט צו רב הונא עמד. עס איז געווען עמד, וואס איז געווען? ער האט געמאכט א געהעריגע קנין. אמר מאי איעביד לך דלא הקנית למקנה אינשי. ביסט א שלימזל. next time ביסט א שכיב מרע, דו פלאנסט צו שטארבן, מאך נישט קיין קנינים. לאז אפ, לאז עס לויפן, יעצט too bad, האסט געמאכט א קנין, נעם אן מיט דיינע חוזק. לסיכום, אונז דארף מען וויסן אזוי, ווען זאגט שמואל אין אחר קנין כלום, אונז דרש'נען די גאנצע צייט אז לויט שמואל גייט אויסקומען אז ס'בלייבט status quo אדער ערגער, ס'גייט קיינמאל נישט זיין בעסער, איז ווען גייט עס זיין בעסער? נו, ווען גייט עס זיין בעסער? so ס'גייט זיין בעסער אויב ער געמאכט א קנין, ער האט געמאכט א קנין, און כתב וזיכה וקנה, כ'מיין דאס איז די ווארט, כתב וזיכה וקנה, meaning ער האט געשריבן א שטר, מזכה געווען די שטר, און ער האט געמאכט א קנין, און דעמאלטס דעמאלטס איז דא א גבול וויפיל דו טוסט יעדע זאך וואס דו קענסט טון צו prove ן אז דו ווילסט אוועקגעבן די מתנה, איז דא א גבול, שמואל זאגט okay דו ווילסט געבן א get a hint, דו ווילסט געבן א מתנת ברי, געב א מתנת ברי, meaning אז שכיב מרע איז capable פון געבן א מתנת ברי, יעצט זעה איך שמואל גייט מסתם נישט האלטן ווי רב ארכבי תרי ריכשי. ער גייט נישט האלטן אז למשל אויב אין אזא מתנה האט included א loan דאס וועט ער נישט האלטן. ער וועט האלטן okay א שכיב מרע איז capable פון געבן א מתנת ברי, אבער דעמאלטס he has to really show אז ס'איז א מתנת ברי, ס'דארף זיין כתב וזיכה וקנה. איז יא. איז יעצט גייט אויסקומען לויט שמואל, וואס אונז פסק'ענען ווי שמואל, גייט אויסקומען אזוי. א שכיב מרע וואס האט אוועקגעגעבן אלע זיינע נכסים און ער האט, לאמיר זאגן, איז אזוי, ער האט געמאכט א קנין, okay, אונז נעמען דא געמאכט א קנין, גייט זיך ווענדן וואס, אויב האט ער. אויב האט ער געמאכט plain א קנין און ער האט נישט אויסגערעדט במייפות כוחו, איז די הלכה איז אז ס'גייט פאר די יורשים. ווייל שמא דגמר נקראת משתמש תהלך מיתה. אויב האט ער געמאכט מייפות כוחו, גייט עס גיין פאר די מקבל מתנות, האט א געהעריגע דין פון די מתן שכיב מרע. ס'מיינט אז ער זאגט איך געב א מתן שכיב מרע, וקנינים מיניה מוסיף על מתנתא דא. מ'האט געמאכט א קנין צו געבן extra legitimacy פאר די transaction. Exactly. און ווען ס'איז כתב וזיכה וקנה, דעמאלטס גייט ער זאגן אז ס'איז א מתנת ברי לגמרי און ס'איז נישט קיין שכיב מרע בכלל. יא, איין מינוט, ווייל איך זע, ווייל, ווייל דער רשב"ם זאגט אז דא איז דא נאך א הלכה וואס אונז האבן געזען, איך געדענק נישט יעצט יענע הלכה. איין מינוט. אה, אה, די אנדערע הלכה איז אז ווען כתבו ותנו אין א case פון מייפה את כוחו, ווען א שכיב מרע זאגט כתבו ותנו, meaning אזוי, ווען ער זאגט תנו מנה לפלוני וכתבו לו את השטר במייפה, אויף א אופן פון ייפוי כח, דעמאלטס וועט שמואל זאגן אז אפילו לאחר מיתה קען מען נאך שרייבן נישט, whatever קען מען עס געבן, ווייל ער האט שוין א. אבער אין יענע case אויך דא מעמד חוזה. יא, גערעכט. קלאר? יא, ווייל ער האט געגעבן במייפה את כוחו. ווייל ס'איז קלאר במייפה את כוחו. אין א case פון ייפוי כח. פארשטייט זיך אין א case פון נישט ייפוי כח דער מודה זיין צו רב. אז אז לא גמר לקנות משתמש נאך מיתה. זייער שיין. Beautiful beautiful. אדורכגעטון גוט די הלכות. די לויט שמואל וואס וועט זיין ביי שכיב מרע שכתב כל נכסיו, וואס האט געמאכט א קנין, מיט א ייפוי כח, אן א ייפוי כח, מיט א שטר, אן א שטר, און אלע דריי, אלע פיר, זייער גוט, לחיים טוב מנשוא.